Jichhaxa yatiyarakiñäni provincias uksanakata. Jisa, khaysa municipio Chua Cocani, machaqa municipio tuqinxa, kunaymana llakinakaw utjaraki. Ukampirusa janiwa jaysañjamäkiti taqpacha llakinakaru, mayüwinakaru, kunatix juk'a qullqiqwa apnaqapxaraki. Uksa tuqitxa, educación tuqitxa, akhama yatiyäwiwa purt'aniraki. Provincia Omasuyos, municipio Chua Cocani, unidad educativa yatiqaña utanakapaxa, nayra pachanakatpachawa janira anchhitkamaxa machaqa aulas, cursos lurt'atanakaxa utjkarakitapati. Aka municipio Maracana irpirinakapaxa mayt'awayapxarakiwa, gobierno central taypiruxa mä ch'amacht'äwi. Janiw suficiente recurso utjkiti, entonces, a veces utjaspaxa gobierno central taypit yanapt'äwixa, entonces yo creo que unidades educativas kunix mejort'ataspa. Uksa tuqitxa director Víctor Mamani, khaysa unidad educativa Chua Cocani p'iqt'irixa qhanañcht'awayarakiwa. Niya 120 yatiqirinakatxa janiwa kunjamatixa mä yatiqirix yatiqañapäki ukhamaxa yatiqkarakiti, sasawa qhanañcht'aniwayaraki mayïwinaka qhanstayasaxa. Las condiciones que prestan, por ejemplo, un ambiente escolar, influye, pues, en el aprovechamiento, ¿no? No hay comodidad, por ejemplo, tenemos muy estrecho nuestras aulas, asimismo la ventilación misma, entonces yo creo que influye en el proceso de aprendizaje, ¿no? No hay comodidad, en otras palabras, ¿no? Y en este tiempo, a lo menos, los ambientes antiguos que tenemos es frío también, ¿no? Entonces, los niños están soportando, ¿no?, ese frío.